The Michuki National Polytechnic. Thukuru wa kothi cia moko wa Michuki ukoragwo mwena wa Igego gicigo-ini kia ubunge gia Kangema no thomithagia andu ethi kothi citiganite cia moko. Atongoria mwena uyu matongoretio ni mubunge Peter Kihungi makoretwo makiendekithia wambatirio ikiro nginya gikiro gia kibururi. Minister wa githomo bururi-ini Ezekiel Machogu icera-ini riake kaunti-ini ya Murang'a kiambiriria kia mwaka uyu akiranira gutigirira undu uyu ni wakinyanirio. Tuiguithaniria ati andu othe Murang'a County nimetikirite Michuki ituike the National Polytechnic ya Murang'a na still nimetikaniria ati itanio na ritwa ria Michuki the Michuki National Polytechnic. Ucio ni undu wa bata muno ni undu wa ku elevate Michuki ikinyere ikiro icio uria ugukorwo uyu wa guteithiriria ni undu wa institutions cia TVET iria cie thiini wa Murang'a County ikorwo ciina institution iria ingiciteithia uhoro-ini wigi wa accreditation na kunyitanira ona gukura. Maabitha thirikari nene na ya kaunti anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo na atongoria ni magite na giikaro kuria maririirie mitaratara iria ikuhuthika niguo gukinyaniria undu uyu. CBET curriculum will be implemented in dual training. Dual training is a German way of training whereby scholars or our trainees will have 50% training in the classrooms and 50% in the industry. Tunaendelea kuhusisha community kwa mipango ya public private partnership kwa kujenga makao ya wanafunzi, kwa sababu kwa sasa tumeambiwa na serikali ya kwamba tuendelee na kuhakikisha ya kwamba yale mambo ambayo tunahusika nayo ni ya training. Ni itacuki ari yukitio ni muingi thirikari ya kaunti ikiranira kunyitanira na thirikari nene kugacirithia mathomo ma kothi cia moko. Ni tuheanite mandate ya kunyitanira na Michuki National Polytechnic nigetha tumateithiririe na maundu megie ku develop the institution na most importantly uhoro wigie availability ya mugunda wa ku expand. Itasaidia watu wa Igego na Kangema kwa jumla kwa mambo ya biashara. Ngiribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.